Եկէք մեզի աղօթքով մը սկսինք եւ յետոյ անցնինք մեր խօսքին։ Գիտեմ որ Տէրոջմէ աս խօսքը առած եմ, եւ կը զգամ մէջ սանկ բան մը եղաւ, յետոյ ասանկ կը պատրաստեմ խօսքը։ Գիտեմ որ Տէրը յատուկ բան մը ունի մեր, ամէն, ամէնս ալ գիտեմ որ Տէրը ամէն մէկուս պիտի խօսի, ուր որ է, ինչ է իր կեանքին հանգրուանը, կամ ուր է իր level-ը հիմա, կամ ուր է կեանքիդ մակարդակը, Տէրը ունի քեզի խօսք այսօր։ Ամէն։ Եկէք աս հաւատքով այսօր աղօթենք եւ սկսինք։ Հալելույա։ Փառք քեզի, ով Հայր, շնորհակալ ենք, ով Տէր Յիսուս, որ այսօր եկած ենք, ով Տէր, քու ներկայութեանդ մէջը, եւ դուն, ով Տէր, հաւատարիմ ես քու խօսքիդ, որ ըսես, ան որ հաւաքուի երկու հոգի կամ երեք հոգի իմ անունովս, ես կ'ըլլամ անոնց մէջտեղը։ Եւ մենք կը հաւատանք, ով Տէր, որ դուն այսօր հոս ես, Տէր Յիսուս, քու Սուրբ Հոգիովդ, ով Տէր, որ իրապէս խօսքը, ով Տէր, օծես, որ լսենք եւ հասկնանք եւ սորվինք եւ քաջալերուինք եւ առջեւ երթանք եւ տեսնենք ճեղքումներ մեր կեանքի մէջ, ով Տէր, եւ ըլլանք պտղաբեր անձեր, ով Տէր։ Ով Տէր, այսօր մեր մտքերը մաքրէ, ով Տէր, եւ սրբէ, ով Տէր։ Ով Տէր, օծէ իմ բերանս եւ իմ միտքս, ով Տէր, եւ օծէ, ով Տէր, իմ բերանս, իմ սիրտս, ով Տէր, որ կրակէ ելլէ այդ խօսքը, ով Տէր, ինչ որ ելլէ, ով Տէր, քեզմէ ելած, ով Տէր, որ իրապէս փոփոխութիւն ըլլայ մեր բոլորիս կեանքի մէջ, ինծմէ սկսեալ, ով Տէր Յիսուս։ Փառք քեզի, ով Տէր, շնորհակալ ենք, ով Տէր։ Ասի կը խնդրենք ամէնը Յիսուսի անունով, ամէն։ Հալելույա, ամէն։ Ես քաջալերուած եմ, որ այսօր պիտի խօսինք խօսքը, բայց միւս կողմէ ասանկ կը մտածեմ, որ ասիկա բաժնեկցիլը խօսքին կարեւոր բան մըն է ինծի, որ որչափ որ ասանկ պատրաստ կ'ըլլաս ընդունելու, անանկով կ'առնես խօսքը։ Ամէն։ Այսօրուայ նիւթը, որ Տէրը տուաւ, որ երեք քայլեր ճեղքումի համար, որ ասանկ ըլլայ կեանքին ճեղքում եւ ասանկ ինչ որ ասանկ կայ կեանքի մէջ, որ առնուած է, վերադառնայ, կամ դուն տեղ մըն ես, որ stuck կամ տեղ մը ասանկ կեցած, որ առջեւ երթաս, երեք քայլեր կան, ամէն, երեք քայլեր, բայց առած ենք աս քայլերը Դաւիթի եւ Սաւուղի կեանքէն։ Okay։ Առաջին Թագաւորաց, որ կը տեսնենք, որ Սաւուղը թագաւորն էր, առաջին թագաւորը, յետոյ Սամուէլը գնաց Դաւիթին օծեց թագաւոր, չէ՞։ Բայց կը նայինք վերջը, հիմա պատմութեան մէջը, որ ինչպէս աս երկու հատը կը ներկայացնեն մեր կեանքերը։ Պիտի կարդանք տեղ մը Դաւիթի մասին, միւս կողմը Սաւուղի մասին, պիտի նայինք կէտերը, okay։ Ուրեմն կը խնդրեմ, որ կեդրոնանաս, եւ եթէ կ'ուզես կարդալ, առջեւ եկուր, որ կարդաս բառերը եւ համարները, քիչ կարդալ կայ մէջը, հիմա կ'ընեմ ձեզի կ'ըսեմ, որ պատրաստուիք, okay։ Հալելույա։ Կարեւոր է գիտնաս աս երկու անձնաւորութիւնները, որ քու կեանքիդ մէջն են։ Դաւուղը մէջդ է, ինչպէս որ դուն վերջին ծնունդ ունեցած ես, հոգին մարդն է Դաւիթը, եւ միւս կողմէ Սաւուղը, որ մարմնաւոր մարդն է։ Ամէն, որ logic կը մտածէ, կը վախնայ, կը քաշուի, կը յիշէ, եւ այլն, եւ ուրիշ սխալ որոշումներ կ'առնէ։ Դաւիթը հաւատքի մարդն է։ Դաւիթը հոգին մարդն է։ Հիմա այս երկու հատ կարդանք նէ, կ'անկալեմ, որ դուն առնես, ասանկ, քու քեզի, որ դուն սորվիս, ինչպէս պէտք է ապրինք հաւատքի կեանք։ Ամէն։ Սկսինք մեր դասը այսօր կամ պատգամը, կարդանք Առաջին Թագաւորաց 27-էն, առաջին համարը։ Առաջին կէտը, որ մի վախնար։ Առաջին քայլը ի՞նչ է։ Մի վախնար։ Մի վախնար։ Կարդանք 27-րդ գլուխը, առաջին համարը, կ'ըսէ. «Դաւիթ իր սրտի մէջ ըսաւ. Վերջապէս օր մը Սաւուղին ձեռքով պիտի կորսուիմ։ Ինծի համար Փղշտացիներուն, այսինքն Պլասենցիներուն, Պարսենցիներուն երկիրը փախչելէն աղէկ չկայ, որպէսզի Սաւուղ ինծմէ յոյսը կտրէ ու զիս անգամ մըն ալ Իսրայէլ սահմաններու մէջ չփնտռէ ու անոր ձեռքէն ազատիմ»։ Ուրեմն, մի վախնար, խօսքը, առաջին քայլը, որ մի վախնար ինչէն, մի վախնար անցեալէն։ Մի վախնար, մի խրտչիր եւ մի վախնար, որովհետեւ Տէրը կոչ ունի կեանքիդ մէջը։ Հիմա հոստեղը Դաւիթը ինչո՞ւ ասանկ ըսաւ, եթէ կարդաս մէկ համար առաջ, այսինքն համար, 26-րդ գլուխը վերջին համարը կ'ըսէ, Սաւուղ կը խօսի Դաւիթին, Դաւիթին կ'ըսէ Սաւուղը, ի՞նչ կ'ըսէ, կ'ըսէ. «Որդեակ իմ Դաւիթ, օրհնեալ ըլլաս, քու գործերուդ մէջ յաջողութիւն պիտի գտնես, նաեւ յաջող պիտի ըլլաս»։ Այսինքն, գիտէ Աստուծոյ կոչը իր կեանքին վրայ Դաւիթը, բայց տեղ մը եկաւ, որ Դաւիթը այլեւս յոգնեցաւ, յոգնեցաւ փախելէն Սաւուղէն։ Տեսէք, յոգնեցաւ փախելէն եւ մոռցաւ կարծես Տէրոջ կոչը կեանքին վրայ, ոչ թէ, այսինքն, պիտի յանձնուի, կ'ըսէ, այլ ինչ շատ կը փնտռէ, օր մը պիտի կորսուիմ Սաւուղին ձեռքով։ Ոչ, պիտի չկորսուի օր մը։ Չէ՞։ Բայց ինչ ըսաւ, իր սրտի մէջ ըսաւ, որ ես օր մը պիտի կորսուիմ, կը վախցաւ։ Առաջին խօսքը՝ մի վախնար։ Մի վախնար անցեալէն, մի վախնար քու թշնամիէդ, մի վախնար ինչ որ կայ ետեւդ է։ Քանի որ Տէրը քեզի կոչ ունի, որ առջեւ երթաս։ Ուրիշ համարներ բերի, որ իրապէս անկ տեսնես, որ իրապէս ինչպէս Տէրը կու գայ մեզի, առաջին բանը որ կ'ըսէ, որ առջեւ պիտի երթաս դուն, ես եւ դուն առջեւ պիտի երթանք, գիտէ Տէրը, որ բան մը կայ մեզի տակաւին ետեւէն մեզի բռնած է, կու գայ քեզի կ'ըսէ՝ Տէրը մի վախնար։ Ծննդոց 15 առաջին գլուխը, երբ որ Աբրահամ կը պատերազմ կ'ընէ, շատեր չեն կարդացած, չեն գիտեր։ Հինգ թագաւորներ, չորս թագաւորներ դէմ պատերազմ կ'ընեն։ Աս հինգ թագաւորներուն մէջը կար Ղովտը, օքէյ, Ղովտը, Աբրահամին եղբօր տղան, կը լսէ Աբրահամ, կ'երթայ իր տղաներով, կ'երթայ, կը գրաւէ եւ կը յաղթէ այդ հինգ թագաւորներուն, չորսին, որ իրենց վրայ յարձակեցան, եւ կը փախցնէ Ղովտը, կ'առնէ, այսինքն, օր մը կը խօսինք ասոր մասին, յաղթական է, կու գայ ամէն ինչ կը վերականգնէ, ամէն ինչ կը դարձնէ, օքէյ։ Եւ յետոյ միւս գլուխը կը սկսի, կ'ըսէ, որ կարդանք, կ'ըսէ, այս բաներէն յետոյ, ետքը, այսինքն, երբ որ յաղթեց, պատերազմ յաղթեց Աբրահամ, ինքը յաղթական է, յաղթեց, յետոյ Տէրը իրեն կ'երեւնայ, ի՞նչ կ'ըսէ Տէր տեսիլքի մէջ, կ'ըսէ, որ Տէրոջ խօսքը Աբրահամին եղաւ, ըսելով. «Մի վախնար»։ Ինչո՞ւ պիտի ըսէ մի վախնար, երբ որ կը վախնայ ինքը։ Յստակ է։ Լոճիկ է, ոչ, նո՞։ Եթէ Աբրահամ չի վախնար, ինչո՞ւ պիտի ըսէ Տէրը, որ մի վախնար։ Կրնայ ինքը, չէ՞ որ յաղթեց, տեղ մէկը յաղթական էր, բան էր, այսինքն ետ առաւ, տեղ մէկը վախցաւ իր կեանքին վրայ, որ կրնայ այդ թագաւորը ետ իր վրայ յարձակին։ Տէրը ըսաւ. «Մի վախնար»։ Ինչո՞ւ։ Առջեւ պիտի երթաս, մի վախնար։ Շարունակէ. «Ով Աբրահամ, ես քեզի վահան եմ, ու քու վարձքդ խիստ շատ պիտի ըլլայ»։ Ամեն։ Առաջին, մի վախնար անցեալէն, մի վախնար, որ պիտի յարձակին։ Վախը ամենագէշ բանն է, որ քեզի անկ նոյն տեղդ կը ձգէ։ Շատեր կը վախնան, որ ետ հիւանդանան։ Շատեր կը վախնան, որ ետ կապանքը վրանին գայ։ Շատ մարդիկ ազատագրուեցան բանէ մը, բայց տակաւին հիմա կը վախնան, որ ետ այդ բան իրենց վրայ գայ, ետ յարձակի, ետ իրենք ետ ետեւ երթան։ Առաջին խօսքը՝ մի վախնար։ Մարդիկ կը վախնան գէշ լուրէ, միւս համարը, Սաղմոս 115 կ'ըսէ, որ անիկա գէշ լուրէն չի վախնար։ Անոր սիրտը հաստատ է ու Տէրոջը կը յուսայ։ Սաղմոս 112, 7 եւ 8։ Անոր սիրտը հաստատուած է, պիտի չվախնայ, մինչեւ իր թշնամիներուն կորուստը տեսնէ։ Մի վախնար անցեալէն, մի վախնար ինչ որ քեզի դէմ է, ինչ որ քեզի հալածանք է, մի վախնար։ Ամեն, որպէս առջեւ երթաս։ Միւս կողմէն ի՞նչ ըրաւ Սաւուղը։ Օքէյ, հիմա կ'ուզեմ որ տեսնես, հիմա Դաւիթը նեղութեան մէջ էր։ Օքէյ։ Նեղութեան մէջ էր, միշտ կը հալածուէր Սաւուղէն, ըսաւ. «Ո՞ւր երթամ, երթամ թշնամիին երկիրը»։ Եթէ ուշադիր չըրիք աս համարի մէջը, կ'ըսէ որ Դաւիթը. «Ես պիտի կը հալածուիմ, օր պիտի կորսուիմ, ուրեմն ի՞նչ ընեմ, երթամ թշնամիին երկիրը երթամ, հոն մնամ, որ ինձ այլեւս Սաւուղը չգայ»։ Վախը ձգեց որ սխալ որոշում առնէ։ Հետեւեցէք։ Վախը ձգեց սխալ որոշում առնէ։ Բայց որովհետեւ Դաւիթին վրայ կոչ կայ, եւ Դաւիթը կը ներկայացնէ հոգի մարդը, եւ Դաւիթը Աստուծոյ կը սիրէ, Տէրոջը սիրտ, Տէրոջ համեմատ սիրտ է, Տէրը ամէն ինչ բարի գործակից ըրաւ։ Ամեն։ Նոյնիսկ որ կեանքիդ մէջ նայեմ, սխալ որոշում առիր, Տէրը բարի է։ Ամեն։ Ամէն ինչը բարի գործակիցն է։ Հետո կարդանք աւելի մանրամասնութեան մէջ։ Ուրեմն վախցաւ, սխալ որոշումը, սխալ տեղ գնաց։ Միւս կողմէն ո՞վ վախցաւ, նորէն Սաւուղ կը վախնայ։ Okay, հիմա ըսի չէ, Դաւիթը եւ Սաւուղ միասին նոյն կեանքը պիտի սերտենք։ Կարդանք նէ 28-րդ համարի մէջ Առաջին Թագաւորաց, կ'ըսէ. «Սաւուղ փղշտացիներուն բանակը տեսնելով վախցաւ ու սիրտը շատ դողաց»։ Միշտ մարմինին մարդը, միշտ մեր աս հին մարդը մեր մէջ ըսենք, միշտ կը վախնայ, միշտ վախով կը շարժի։ Նա ի՞նչ կ'ընէ։ Սաւուղ Տէրոջը հարցուց, բայց Տէրը թէ երազով չպատասխանեց, Ուրիմով չպատասխանեց, մարգարէով պատասխան չտուաւ։ Ինչո՞ւ, քանի որ Տէրոջմէ անջատուած է Սաւուղը, okay։ Տէրոջ հետ չունի։ Միայն նեղ պարագային եկեր է, որ Տէրոջ դիմէ։ Յուսամ մենք անանկ չենք ըլլար։ Յուսամ մենք ամէն նեղ պարագային Տէրոջ չենք դիմեր։ Սաւուղը ինչո՞ւ հիմա դիմեց Տէրոջը։ Ինչո՞ւ չդիմեց։ Պատերազմ կայ, վրան եկան, վախցաւ, վախի մէջ է, կը սկսի աղօթելու, Տէրոջը կ'ուզէ, Տէրոջը կը դիմէ։ Պէտք չէ աս մեր նորմալը։ Ամէն։ Նայէ որուն դիմեց, վախի մէջ է, սաստիկ վախցաւ, սիրտը վախցաւ, ըսաւ, այն ատեն Սաւուղ իր ծառաներուն ըսաւ. «Ինծի վհուկ կին մը գտէք», այսինքն կախարդ, որպէսզի երթամ անոր հարցնեմ։ Երկու հատը պատերազմ ունին, երկու հատը մարտահրաւէր ունին, Դաւիթ եւ Սաւուղը, մէկ հատը կը վախնայ, բայց Տէրոջը կը վստահի, որ Տէրոջ վրայ կոչ կ'ընէ, Տէրոջ յարաբերութիւն ունի, Տէրը բարի կը փոխէ։ Նոյնիսկ որ ինքը թշնամին քովը գնաց։ Միւս կողմէն Սաւուղը կը վախնայ, իր աղբիւրը կ'ըլլայ Տէրոջմէ զատ վհուկ, այսինքն աշխարհը, այսինքն սատանան, այսինքն սխալ միտքը, Աստուծոյ հակառակ միտքը, վհուկին կը դիմէ։ Շարունակենք։ Առաջին կէտը՝ մի վախնար։ Գէշ լուրէ, մի վախնար անցեալէդ, մի վախնար քու մեղքէդ, մի վախնար քու կապանէդ, մի վախնար քու ինչ որ անցեալէդ կապ ունի, մի վախնար անցեալէդ, մի վախնար։ Աբրահամ, մի վախնար, ես հետդ եմ, ես քեզի հիմա, մի վախնար անցեալը, հիմա ես քեզի հետ եմ, ես քու հիմա քու ասպարդ եմ, վահանդ եմ, ըսաւ Տէր Աբրահամին, եւ ապագադ վարձք ունիս հետս, Տէրը, ես քեզի պիտի բարձրացնեմ։ Ուրեմն անցեալ, ներկայ, ապագայ, Տէրը միշտ կը խօսի ասիկա, պիտի տեսնենք հիմա լման համարներու մէջը։ Ամէն։ Առաջինը՝ մի վախնար Յիսուսի անունով։ Ալելույա։ Հետս էք, դժուար է, նո՞։ Առաջին կէտը շատ, ասանկ, relational է, որ կրնաս ըսել կեանքի մէջ, այո, ես ալ ունիմ վախը կեանքիս մէջը։ Քու հին մարդ միայն պիտի վախնայ եւ սխալ տեղեր պիտի երթայ դիմելու օգնութիւն, սխալ տեղեր պիտի երթայ, բայց նոր մարդը մէջ կ'ըսէ, որ մի վախնար Տէրոջ դիմէ, մի վախնար Տէրոջ նայ, մի վախնար Տէրը առջեւ, Տէրը հետս է։ Երկրորդ կէտը՝ քաջալերուէ Տիրոջմով։ Առաջին մի վախնար, երկրորդը՝ քաջալերուէ Տիրոջմով։ Եւ մենք աս համարները գիտենք հիմա կարդանք, նէ։ Առաջին Թագաւորաց 30-րդ գլուխը։ Հիմա երբ որ Դաւիթը գնաց, թշնամի երկիրը գնաց, okay, եւ ըսաւ, որ իրենց ինծի քաղաք մը տուէք, հոն տէ բնակիմ, հոն տէ ես, իրեն տուաւ Սիկլա, ով գիտէ, Սիկլակ, այդ քաղաքը տուաւ, հոն տէ գնաց, եւ անտեղ մնալու ժամանակ պատերազմեցաւ, մի քանի պատերազմներ յաղթեց եւ այլն։ Բայց հետո, երբ որ պատերազմ պիտի ըլլայ Սաւուղին դէմը, աս փղշտացիները ըսին, որ Դաւիթը հետերնին համաձայնեցաւ, որ երթայ Սաւուղին դէմ պատերազմի։ Պատմութիւնը ո՞վ գիտէ ձեզմէ։ Okay։ Փղշտացիները պիտի երթան, պատերազմ մտնեն Սաւուղին դէմը։ Եւ այն ժամանակ Դաւիթը որո՞ւն հետը կ'ապրի, թշնամի հետ կ'ապրի։ Դաւիթը ըսաւ, որ ես ալ կու գամ հետդ կը միանամ, որ պատերազմի երթանք։ Որո՞ւն դէմ, Սաւուղին դէմ, որ անիկա եբրայեցի է, այսինքն եղբայր են, նոյն երկրի մէջը։ Ուրեմն սխալ որոշումը սխալ տեղ տարաւ իրենց։ Ճիշդ պատերազմը եղբայրներուդ հետ չէ։ Ամէն։ Դաւիթը շատ մեծ սխալ պիտի ընէր։ Ըրաւ, բայց ետքը Տէրը իրեն ողորմեց։ Հետո փղշտացիներուն խումբը ըսին, որ նայէ, Դաւիթը առաջ Սաւուղին հետն էր, հիմա իրմէ բաժնուեցաւ, կրնայ ըլլալ հիմա մեր դէմը դառնայ, հա, որպէսզի ետ երթայ հաշտուի ըսելով։ Ուրեմն Դաւիթ թող չգայ մեր հետը։ Okay։ Ետ ղրկեցին Դաւիթին։ Երկու օր անցաւ։ Յետոյ գացին ետ Դաւիթենց, ետ գացին իրենց քաղաքը, տեսան որ եկեր են ամաղեկացիները, Amalekites, Ամալիք, եկեր են եւ ամէն ինչ գրաւեր են։ Կիները, պզտիկները, կարասիները, ամէն ինչ եւ իրենց քաղաքը այրած են։ Անտեղ որ թշնամին տուած էր որ հոն պիտի կենաս ըսելով։ Կարդանք պատմութիւնը։ Երբ Դաւիթ ու իր մարդիկը երրորդ օրը Սեկլակ մտան, այդտեղ որ տուած էր իրենց փղշտացիները, ահա ամաղեկացիները հարաւային երկրին ու Սեկլակի վրայ յարձակեր ու զայն այրեր են։ Հոն եղած կիները գերի առեր էին ու բոլորը, որ հոն կը գտնուէին, պզտիկէն մինչեւ մեծ մարդ մը չէին մեծցուցեր, հապա զանոնք իրենց հետ տանելով ճամբին գացեր էին։ Հիմա Դաւիթ չգիտէ որ մէկը չէ մեռած, գիտէ որ ամէնը գացին, բայց պատմութիւնը մեզի կ'ըսէ մէկը չէ մեռած, բայց այն ժամանակ Դաւիթ ինչ կը զգար իր հետները, ամէնը մեր, ամէնը գացին, ամէնը բան մը չունինք մենք։ Okay։ Երբ Դաւիթ ու իր մարդիկը քաղաքը հասան, ահա անիկա կրակով այրուած էր ու իրենց կիները, տղաքներն ու աղջիկները գերի առնուած էին։ Ուստի Դաւիթ ու իրեն հետ եղող ժողովուրդը ձայներնին վերցուցին ու այնքան լացին, մինչեւ որ իրենց վրայ ուժ չմնաց։ Սա ինչ կ'է սխալ որոշումը։ Քեզ կը հեռացնէ անտեղէդ, յետոյ իրենց ետեւէն թշնամին եկաւ, այրեց, գնաց, իրենք եկան, բան մը չկայ։ Բայց Տէրը բարի է։ Ուրեմն Դաւիթին երկու կիները, Յեզրայէլցի Ախինոամը եւ Կարմելացի Նաբաղին կինը ու Աբիգեան, Աբիգեյել, այսինքն, ալ գերի առնուած էին։ Դաւիթ մեծ տագնապի մէջ էր, քանի ժողովուրդը զանիկա քարկոծել կ'ուզէր։ Ետեւի իր ժողովուրդը։ Որովհետեւ բոլոր ժողովուրդին սիրտը կը կսկծար իրենց տղոցը ու աղջիկներուն համար։ Ի՞նչ ըրաւ Դաւիթ։ Կ'ուզեմ, ամէնքս կարդանք։ Բայց Դաւիթ Բայց Դաւիթ իր Տէր Աստուծմով զօրացաւ։ Հարցումը. ինչո՞ւ Աստուած չի քաջալերեց Դաւիթին, չի զօրացուց, հապա Դաւիթը ինք իրեն զօրացուց Տէրոջմով։ Okay, հարցումը. կրնար Աստուած գար եւ ինքը քաջալերէր, չէ՞, զօրացնէր Դաւիթին։ Բայց անանկ չըրաւ Աստուած։ Դաւիթը Աստուծոյ քով գնաց որ քաջալերուի, ոչ թէ Աստուած գնաց Դաւիթին որ քաջալերէ։ Okay։ Հիմա սա հարցում կայ, որովհետեւ պէտք է մտածես, անոր համար հարցում հարցուցի։ Կրնամ ես քարոզել, բայց դուն, okay, մտիկ կ'ընես, բայց դուն պէտք է դուն ալ մտածես։ Գիտե ինչու համար։ Որովհետեւ Դաւիթը պզտիկ մէկը չէ, որ ինքը պէտք ունի մէկը իրեն քաջալերէ։ Ինքը գիտէ, կրնայ երթալ, առնել զօրութիւն իր Տիրոջմէն։ Քաջալերուի, զօրութիւն առնել, քաջալերուի, աս ամէնը նոյն համարի մէջ։ Համարեկա կ'ըսէ, որ ինք իրեն քաջալերեց Տիրոջմով։ Հոս ալ կ'ըսէ զօրացուց, որ երկու հատը միասին հիմա կ'ըսեմ ատ տարբերութիւնը։ Բայց Տէրը կ'ակնկալէ, որ եթէ դուն հոգիով, այսինքն հաւատքով աճած ես, դուն երթաս, դուն առնես քաջալերանք, զօրութիւն Տիրոջմէն։ Ոչ թէ որ սպաս, օ, ես վիճակի մէջ եմ, ինչ պիտի ընեմ, օ, չեմ զգար Տիրոջ ներկայութիւնը, չեմ զգար իր ձայնը, օ, ես ուժ չունիմ, ուրախութիւն չունիմ, ով Տէր, ո՞ւր ես, ինձ ձգեցիր, հեռացար ինձմէ, ով Տէր։ Տէրը կը նայի, կ'ըսէ, որ դուն քանի տարի հաւատացի, հաւատքի մէջ ես, դուն գիտես, դուն գիտես ինչպէս քովս գալ, առնել ինձմէ, եկուր քովս, եկուր առ ինձմէ։ Ինչպէս պզտիկը, 3 տարեկան պէպէքը չի կրնար, պզտիկը չի կրնար երթալ սառնարան բանալ, սանտուիչ ընել, ուտել, մեծը, մեծ ես, գնա, մաման, օդի եմ, գնա սառնարան, չէ՞, բաց, առ, կեր։ Նոյնպէս ասանկ, դուն քաջալերուիր Տիրոջմով, դուն քու անձը, դուն ես, պիտի դնես անիկա։ Եթէ նորահաւատ ես կամ նոր հաւատքի մէջ կ'աճիս, անշուշտ Տէրը պիտի գայ քեզի, պիտի միշտ այցելէ, միշտ դախոս, միշտ գայ քեզի մէկը փաթթուկ ընէ, միշտ գայ մեզ քեզ աղօթէ, միշտ գայ, ինչո՞ւ, որովհետեւ դուն պէտք ունիս։ Եւ Տէրը անի կ'ընէ, առանց, կ'ընէ անի, որպէս աճիս, աճիս, մեծնաս։ Երբ որ մեծնաս, դուն ես պատասխանատուն, ես եմ, որ ես պէտք է երթամ, ինքզինքս քաջալերեմ Տիրոջմով։ Ամեն։ Լաւ։ Ինչո՞ւ ես կ'ըսէ քաջալեր, ոչ թէ զօրացնել, քանի որ քաջալերանքը, ճիշդ քաջալերանքը զօրութիւն մէջ կ'արձակէ։ Մէկ հատ ալ ըսեմ, գնալ չի հասկցաք։ Okay։ Եւ մէկը քեզի քաջալերէ, այսինքն կը խօսի քու զօրաւոր կէտիդ վրայ, որ անի քեզ արթնցնէ, որ առջեւ երթաս ըսելով։ Մէկը զօրութիւն կը դնէ։ Ոչ թէ կանգ կ'ընէ քեզի։ Okay, կ'անցնի, կ'անցնի։ Ասա կ'անցնի։ Կ'անցնի, կ'անցնի։ Ասի քաջալեր չէ, ասիկա pity, ինչ ասի։ Որ, okay, հետ կ'զգամ։ Ասի կարեւոր է, բայց անկէ վերջը քաջալերը, որ նե գիտեմ, որ դուն ասի կրնաս դնել, դուն ասի ուժ տալ է, ասի կրնաս, ասի կրնաս դնել, գիտեմ։ Ասի ինչ եղաւ, քաջալերեց, մէջ ուժ դրաւ, որ առջեւ երթամ։ Հստակ է տարբերութիւնը։ Երբ որ Տէրոջ քով գաս, Տէրը քեզի նոյնպէս ասի կ'ընէ, քեզի քաջալերեցին մէջ զօրութիւն կը դնէ, որ առջեւ երթաս, ելես քու տեղէդ եւ առջեւ քալես։ Ասանկ է Տէրը։ Տէրը քու կէտերուդ վրայ կ'աշխատի, որ զօրաւոր կէտերը, Թոմաս, դուն գիտես ձայնս, ես քեզի աս խօսքը ըսեր եմ, ես քեզի ասանկ ըրեր եմ, հիմա գնանք աւելի գործնական կէտեր գրած եմ, կրնաս գրել կամ նայել։ Ուրեմն քաջալերը զօրութիւն մէջ կ'արձակէ։ Բայց միւս կողմէն յուսահատութիւն տարբեր է, discourage, յուսահատութիւն տարբեր է, որ մէկը քեզի տկար տեղդ կեդրոնայ, տկար տեղդ կը մեծցնէ եւ աւելի կը յուսահատիս։ Դաւիթ, նէ ինչո՞ւ Դաւիթը սկսաւ քահանային երթալ։ Դաւիթ Ախիմելեքի որդին Աբիաթար քահանային ըսաւ. «Եփուտը մօտեցուր ինծի»։ Ու Աբիաթար եփուտը Դաւիթին մօտեցուց։ Դաւիթ Տէրոջը հարցուց ու ըսաւ. «Այն գունդը հալածե՞մ, անոնց կը հասնի՞մ»։ Տէրը ըսաւ անոր. «Հալածէ, քանզի անշուշտ պիտի հասնիս ու բոլորը պիտի ազատես»։ Ալէլուիա։ Ուրեմն, երբ որ Տէրոջը կը դիմես, իրեն, իրմով կը լեցուիս, քաջալերուիս, ուժ կայ մէջդ, առջեւ կ'երթաս։ Ինքը որո՞ւն դիմեց, քահանային դիմեց։ Ինքը ի՞նչ եղաւ, Տէրոջմէ, Տէրոջմէ խօսքով լեցուաւ, չէ՞։ Յիսուս ըսաւ, ոչ թէ խօսքով կ'ապրի, հապա Աստուծոյ խօսքով կ'ապրի մարդ, չէ՞։ Ուրեմն Աստուծոյ խօսք, որ Դաւիթը կշտացաւ, Տէրը հետս է, Տէրոջմով ես հիմա պիտի երթամ, պիտի արշաւեմ, պիտի յաղթեմ։ Հա՞։ Քահանային դիմեց։ Միւս կողմէն Սաւուղը որո՞ւն դիմեց, հիմա մենք ըսինք, չէ, Դաւիթը եւ Սաւուղը։ Դաւիթը ո՞վ կը ներկայացնէ, մեր նոր մարդը, հոգիին մարդը։ Սաւուղը ո՞վ կը ներկայացնէ, մարմնաւորը, աշխարհայինը։ Ոչ թէ մարդը, բայց մեր մէջը կայ, որ մենք աւելի logic է, okay, լուրերուն գնանք, okay, լուրը անկ կ'ըսէ, ուր անկ պիտի ըլլայ։ Մէկը բան մը կ'ըսէ, բայց մէջ զօրաւոր, հաստատ չես, զօրաւոր չես, չես դու ով ես Քրիստոսով, կը խրտչիս, մէկը բան մը կ'ըսէ, critic կ'ընէ կամ պզտիկ բան մը, ետ կ'ազդուիս եւ ետ down կ'ըլլաս։ Ասի ո՞վ է, ասի մարմնաւոր մարդն է։ Նայինք Սաւուղը որուն դիմեց։ Այն ատեն Սաւուղ յանկարծ գետին ինկաւ, երբ որ գնաց վհուկին դիմեց, okay, վհուկը իրեն Սամուէլ ելաւ եւ պատմութիւն կայ մէջը, ասի background ուրիշ բան մըն է։ Ուրեմն հիմա հոստեղ կարդանք, տակաւին Սաւուղը վհուկին տունի մէջն է։ Okay։ Այն ատեն Սաւուղ յանկարծ գետին ինկաւ ու գետնի վրայ փռուեցաւ եւ Սամուէլին խօսքէն շատ վախցաւ։ Նորէն, միշտ նայես ուր կայ Սաւուղը, վախը հոն է։ Վախցաւ, սաստիկ վախցաւ, միշտ մեր հին մարդը կը վախնայ եւ reaction կ'առնէ հակառակ Աստուծոյ խօսքին։ Ալ ամենեւին վրան ուժ չմնաց, քանզի բոլոր օրն ու բոլոր գիշերը հաց չէր կերած։ Կինը, ասի վհուկը, նէ, վհուկը ինք խրատ կու տայ, աշխարհէն, սատանային խօսքը մը։ Կինը Սաւուղին քով գնաց ու անոր չափազանց սոսկումը, նորէն, չափազանց սոսկումը տեսնելով, որ պիտի մեռնի անշուշտ, ատոր համար, անոր ըսաւ. «Ահա քու աղախինդ քու խօսքիդ մտիկ ըրաւ եւ իմ հոգիս ձեռքիդ մէջ դնելով, ինծի ըսած խօսքերուդ հնազանդութիւն ըրի։ Հիմա կ'աղաչեմ, դուն ալ քու աղախինդ խօսքին մտիկ ըրէ ու քու առջեւդ պատառ մը հաց դնեմ, կեր, որպէսզի ուժ առնես, քանի ճամբայ պիտի երթաս։ Բայց անիկա չուզեց ու չեմ ուտեր ըսաւ, սակայն երբ ծառաները ու կինն ալ զանիկա, այսինքն պնդեցին, անոնց խօսքին մտիկ ըրաւ ու գետնէն ելլելով անկողինին վրայ նստաւ։ Կինը իր տանը մէջ պարարտ հորթ մը ունէր, շուտով զանիկա մորթեց ու ալիւր առաւ, շաղեց ու անոր առջեւ, եւ անով բաղարջ եփեց, բաղարջ եփեց։ Վհուկէն ճաշ կ'ուտէ։ Մէկը որո՞ւն կը դիմէ Դաւիթը, քահանային կը դիմէ, Տիրոջ խօսքէն կ'ուտէ։ Կը լեցուի զօրաւոր մարդը, հոգիին մարդը, որ առջեւ երթայ, պիտի քաջալերուիս, պիտի, ես տեղդ մնալ, վախնալ, տեղդ մնալ, ասել, «Ա, ես բան մը չեմ, մէկը չեմ, չեմ կրնար»։ Եւ երթաս դիմես մէկուն, որ հոգիով չի խօսիր քեզի։ Սաւուղը որո՞ւն դիմեց, վհուկին կը դիմէ եւ վհուկէն Okay։ Վհուկ, կախարդ, բախտագուշակ, այսինքն, կախարդ, այսինքն իր խօսքերը որ կ'առնէ, իր միտքերը չարի, դիւային աշխարհէն կ'առնէ, այդ խօսքերը կը խօսի։ Ուրեմն մեր հին մարդը մեր մէջը ունի ցանկութիւնը, որ շեղի եւ ուրիշ source-էն աղբիւր առնէ իր պէտքը եւ ոչ թէ Աստուծոյ դիմէ։ Ի՞նչ է մեր նիւթը, մեր նիւթը ի՞նչ է, ճեղքում է, մեր նիւթը ճեղքում է, առջեւ երթալ է։ Նախ մի վախնար, հիմա համարներ կայ շատ աղուոր, պիտի կարդանք, յետոյ Տիրոջմով քաջալերուիր։ Լաւ, հիմա ինչ որ պիտի ըսեմ, ինչ որ պիտի ըսեմ հիմա, կրնաս քովդ գրել կէտերը, աս կէտերը շատ կարեւոր կէտեր են։ Ինչպէ՞ս հիմա պիտի քաջալերուիս Տիրոջմով, խօսանք, կայ բան մը, որ կ'ըսեն means of grace, ո՞վ լսած է, կամ وسائط النعمة, ո՞վ լսեր է, կամ ալ շնորհքի միջոցները։ Okay։ Ի՞նչ են ասոնք։ Ասոնք, որ Տէրը, Աստուած մեզի տուած է շնորհքով, մենք բան մը չունենք, որ առինք, Տէրը ասի տուած է մեզի, մենք անի առնելու ենք եւ անի գործածելու ենք։ Ասոնք կ'ըսեն means of grace։ Հիմա հինգ հատ է ինքը, բայց ես աւել, այսինքն, իբր աստուածաբանական կարդաց հինգ հատ են, բայց ինքը ես աւել դրի, որ տեսնես ինչ են ասոնք, որ դու անի գործածես, որ քաջալերուիս։ Ամէն։ Առաջինը, ինչ որ տուած է մեզի Աստուած, անի գործածենք, որ անի պէտք է մենք գործածենք, որ քաջալերուինք։ Ինքը հոն է, բայց մենք պէտք է առնենք, գործածենք։ Առաջինը Աստուծոյ խօսքը։ Աստուծոյ խօսքը կարդաս։ Հա՞։ Եթէ պիտի քաջալերուիս, չես նա օդանաւն երթալ տեղ մը, մինակդ դառնալ, պտտիլ, լողալ եւ, no, no, մէջէդ պէտք է քաջալերուիս, մէջէդ Աստուծոյ խօսքը պէտք է նստիս, լեցուիս Աստուծոյ խօսքով, քաջալերուիս։ Ես վերջերս կը սերտէի Յովնանին գիրքը։ Ո՞վ գիտէ Յովնան։ Jonah։ Հա, որ ձուկ կլլեց, չեն, ձուկ իրեն կլլեց։ No, no, ձուկ իրեն կլլեց, հա, ճիշդ է։ Անա կ'ըլլայ, երկու հատ նա կ'ըլլայ։ Կայ պզտիկ ձուկ կերաւ ինքը։ Օ, ձուկը իրեն կլլեց։ Երբ որ կարդաս երկրորդ գլուխը Յովնանէն, ո՞վ գիտէ պատմութիւնը, ո՞վ գիտէ ձեզմէ։ Okay։ Երկրորդ գլուխի մէջը միայն կ'աղօթէ Յովնանը։ Ի՞նչ կ'ընէ։ Միայն կ'աղօթէ ո՞ւր տեղէն։ Փորի մէջէն եւ ձուկը արդէն անշուշտ ջուրին յատակներն է, անի կ'ըսեմ։ Ջուրին յատակներն է եւ հոն տեղէն, հոն տեղէն կ'աղօթէ Յովնանը։ Եթէ կարդաս աղօթքը Յովնանին, մօտ ինը համար է, ութը համար է, ամէն համարները Սաղմոսէն են։ Գնա կարդա, search ըրէ։ Մօտ 15 Սաղմոսներէ կ'աղօթէ Յովնանը։ Գրեր եմ, կարդամ, գնա, ժամանակ չեմ ուզեր անցնել։ Յովնանը լեցուն է Աստուծոյ խօսքով, Սաղմոսներով լեցուն է։ Ան աղօթքն էր, որ ինքը դուրս բարձու այդ տեղէն Տէրը լսեց եւ անշուշտ իրեն հանեց եւ գնաց կոչը։ Ուրեմն, Աստուծոյ խօսք, աս խօսքը որ կայ, Աստուծոյ խօսքը, ասի տրուած է քեզի, դու ասի բան մը չըրիր որ առնես, որ գրես, բան մը ըրիր դուն։ Բան մը չի, ասի առ, գործածէ, ասի շնորհքի միջոց է։ Մէկ ատան, երկրորդը աղօթքը։ Աղօթքն ալ բան մըն է, որ դու, գործիք մըն է, որ դու անի կրնաս գործածել։ Երրորդը, Յիսուսին արիւնը։ Իբր զաւակ դու Յիսուսին արիւնը գործածելու, Յիսուսին արիւնը կը հռչակես, պատերազմես, Յիսուսին անունը զէնք է, Յիսուսին արիւնը։ Յիսուսին անունը ունիս դուն։ Սուրբ Հոգին կայ քու մէջդ, որ յաւիտեան կը մնայ, ինքը ամէն ինչ գիտէ, ամենագէտ է, Տէրոջ ներկայութիւնը քեզի կը յայտնէ, զօրութիւնը, առաջնորդութիւնը։ Ինքնութիւնը, որ դուն, երբ որ դարձի եկար, մէջդ supernatural բան մը կայ մէջդ, Superman կայ քու մէջդ, զօրութիւն մը կայ, անիկա քու մէջդ է, անիկա, անով սորվի շարժիլ։ Եկեղեցին կայ եւ կը մնայ մինչեւ Տէրոջը գալուստ եւ յաւիտեան։ Եղբայրներ կան, քոյրեր կան, հոգիով լեցուն, կրնաս իրենց դիմել, իրենց երթալ, աս շնորհք է, որ տուած, Տէր տուած շնորհք, Տէր տուած է, շատ բաներ տուած է, որ մենք կրնանք գործածել անիկա, ճանապարհութիւն, ան ալ Տէրոջմէ է։ Ամէն։ Գրես։ Գործնական կէտերը հիմա, գործնական կէտերը, եթէ կ'ուզես քաջալերուիլ, յիշէ անցեալի յաղթանակները, յիշէ Տէրը ինչ ըրաւ քեզի համար։ Սաղմոս 42, գունաւոր Սաղմոս է։ Որ կը յիշեմ քեզի հոս տեղէն, հոն տեղէն, հոն տեղէն, ես անանկ կը յիշեմ, ինչու իմ ներսս կը ցածնաս, ով անձս, չէ՞։ Սաղմոս 42։ Յիշէ Տէրոջ անցեալի յաղթանակները, յիշէ յաղթանակները։ Երբ որ Դաւիթը պիտի պատերազմէ Գողիաթին դէմը, յիշեց անցեալի յաղթանակները, որ իրեն Տէրը ազատեց արջէն, առիւծէն, հիմա Գողիաթը իրեն ալ պիտի յաղթեմ։ Ան էր իր զէնքը, յիշել, յիշեց անցեալը։ Յիշէ Տէրոջ յատկութիւնները։ Ես արագ կ'անցնիմ, օքէյ, չեմ կեդրանար, որ ասիկա պիտի չառնենք մեր նիւթը։ Յիշէ Տէրոջ յատկութիւնները, ինչ որ պարագայ կայ քու կեանքիդ մէջը, որ հիւանդութիւն է, Տէր, դուն բժշկիչ ես, ով Տէր, անգործութիւն է, ով Տէր, դուն ինծի կը հայթայթես, ով Տէր։ Ինչ որ է պարագայ, Տէր, յիշէ Տէրոջը յատկանիշները, յատկութիւնները, صفات الرب, այսինքն Տէրոջը յատկութիւնները, զօրացնող է, ներող է, երկրորդ առիթ տուող է, second chances, God of second chances։ Ինչ որ պէտք ունիս Աստուծոյ մէջ կայ, յիշէ անոնք, ասի որ քաջալերուիս, զօրութեամբ լեցուիս։ Ամէն։ Յիշէ Աստուծոյ խոստումները կեանքիդ մէջը։ Յիշէ, հա, Աստուած, ով Տէր, դու ինծի համար կոչես, ով Տէր, ասի կոչ, ով Տէր, ինծի համար, ով Տէր, ինծի աս խոստումը կայ, խօսքի մէջ առ խոստումը, խօսիր ան կեանքիդ վրայ։ Երկրորդը կոչը, ով Տէր, դու ինծի կոչ ունիս կեանքիդ մէջ, ով Տէր, դու ինծի պիտի ձգես հետս, ով Տէր, դու ինծի պիտի տանես առջեւ, ով Տէր, եւ աս ամէն յիշէ եւ ասոնք խօսիր, որ քաջալերուիս, որ առջեւ երթա, զօրութիւն պէտք ունիս, չէ՞, որ ելես տեղէդ։ Դաւիթը պայքարի մէջ էր, մի մոռնաք։ Դաւիթը ինչի՞ մէջ էր, պայքարի մէջ էր, առջեւ պիտի երթայ։ Իրմէ գողցուած է շատ բաներ, պիտի առնէ։ Նոյնպէս է մեր կեանքի մէջը, կայ շատ բաներ, որ տակաւին մենք չենք առած։ Մեր կեանքի մէջէն գողցուած է ուրախութիւն, խաղաղութիւն, օրհնութիւններ, չէ՞։ Շատ բաներ մեր գողցուած է մեր կեանքի մէջէն։ Ո՞վ կ'ըսէ, այո, գողցուած է ինծմէ ուրախութիւն եւ խաղաղութիւն։ Ո՞վ կ'ըսէ, գողցուած է ասոնք քեզմէ, ինծմէ։ Ուրախութիւն, խաղաղութիւն կամ ժամանակ գողցուած է։ Շատ ժամանակ մենք բան պէտք է ընէինք, չըրինք անիկա։ Ինչո՞ւ։ Գողցուած ենք, գողցուած է մեր կեանքէն։ Ժամանակ, ուրախութիւն, օրհնութիւն, խաղաղութիւն, զօրութիւն գողցուած է։ Պէտք է ամէն առնենք Յիսուսի եւ ամէն վայելենք Յիսուսի անունով։ Ամէն։ Անոր պէտք ունիս որ քաջալերուիս, զօրութիւն գայ մէջդ եւ ելլես եւ առջեւ գալես Յիսուսի անունով։ Լաւ, երրորդը, հիմա, երբ որ չես վախնար, օքէյ, չենք վախնար եւ քաջալերուինք, կ'ուզենք առջեւ երթալ, չէ՞, կ'ուզենք գրաւել, մենք կ'ուզենք առնել հիմա, բայց երրորդ կէտը՝ սէրով շարժիր, սէրով քալէ, սիրէ, ամէն, սիրէ, ասի կարեւոր կէտ է։ Հաւատքը առանց սէրի չի քալեր, կ'ըսէ Սուրբ Գիրքը։ Հաւատք ունիմ, այո, պիտի երթանք։ Նէ, Դաւիթ հաւատք ունէր, չէ՞, ի՞նչ Դաւիթ հաւատքը, ով Տէրը ըսաւ, երթանք, օքէյ, երթամ, այո, գնա, երթամ, ելլա, գնա, կազդես, ամէն ինչ, հաւատք։ Զօրացաւ Դաւիթը, քաջուեցաւ, հաւատք ունէր եւ զօրութիւն ունէր, չէ՞։ Բայց պէտք էր ինքը սէրով շարժէր։ Ինչո՞ւ, որովհետեւ այդ անձերը, որ իրեն հետ ինքը սէրով պիտի վարուէր, անոնք էին բանալին, որ յաղթէր ճեղքումն կեանքի մէջը։ Կարդանք Առաջին Թագաւորաց 30-րդ գլուխը, 9-էն 15, պիտի կարդանք, օքէյ։ Հետս էք, կարդանք միասին տակ, օքէյ։ Դաւիթ ինք ու իրեն հետ եղող 600 մարդիկը գացին ու մինչեւ Բոսոր եղեգնատը հասան ու ետ մնացողները հոն կեցան։ Ես կարդամ, որ չխանգարուին քովինները։ Ես միայն կարդամ։ Միտքդ կարդա, յա։ Օքէյ, քանի՞ մարդիկ կար։ 600։ Հիմա հաս համար 9-ն է, չէ՞։ 8-րդ համարը կ'ըսէ, Տէրը ըսաւ, գնա կրնաս, հիմա պատմութիւն կը շարունակուի կոր։ Օքէյ։ 600 մարդիկ պիտի երթան, բայց համար 10 կ'ըսէ, եւ Դաւիթ 400 մարդով թշնամին հալածեց, ինչու՞, քանի որ 200 մարդիկը շատ յոգնած ըլլալուն համար հոն կեցան։ 600 հոգի պիտի երթայ, բայց 200 հոգին յոգնած էր։ Չէ՞։ 200 յոգնած, 400 գնացած են։ 600 հոգի կայ, 200-ը յոգնած են, 400-ը ուժեղէն է, որ երթան գրաւեն, յարձակին, եւ ինչ որ գողցաւ, գողցուած առնեն իրենցմէ։ Դաւիթը ինչպէ՞ս հետերնին վարուեցաւ։ Դաշտի մէջ, օքէյ, այդ 200-ը իրեն մօտիկներն էին, օքէյ, իր հետերներն էին։ Դաւիթ իրենց չըսաւ, որ ինչու համար, ինչու յոգներ էք, մենք պիտի երթանք, ասի հիմա ժամանակն է, որ պայքարինք, յաղթենք, ինչը իրենց չի դատապարտեց, իրենց յոգնած վիճակի մէջ իրենց գէշ բան մը չըսաւ Դաւիթը։ Իրենց հոգ տարաւ։ Ասի իր մօտիկներն են, օքէյ, իրենց հոգ տարաւ, իրենց ըսաւ, օքէյ, դուք յոգնած էք, հոս կեցէք։ Եւ իրենք կեցան ո՞ւր, կարասներուն քովը, պարիսպներուն քովը, ինչ որ ապրանք կար, հոն կեցան։ Քանի որ ապրանք ունին, հոն կեցան, պահապան, պարիսպներուն պահապան կեցան, միւսները գացին յարձակեցան։ Երբ որ Տէրոջմով կը քաջալերուիս, քովիններուդ կրնաս հանգստացնել։ Հետս էք, հայ ժողովուրդ, Տէրոջ ժողովուրդ։ Ասի իր մօտիկներն են։ Լաւ, թշնամին ճամբան կ'երթան, նէ ո՞վ կը տեսնեն։ Կը տեսնեն դաշտի մէջ եգիպտացի մը գտան ու զանիկա Դաւիթին բերին, անոր հաց տուին ու կերաւ, անոր ջուր խմցուցին։ Եւ անոր քիչ մը չոր թուզ ու երկու ողկոյզ չամիչ տուին, որ կերաւ ու ոգին վրան եկաւ, քանզի երեք օր ու երեք գիշեր հաց չէր կերած ու ջուր չէր խմած։ Ողորմութիւն։ Ո՞վ է եգիպտացին։ Նա ո՞վ է։ Դաւիթ ըսաւ անոր. «Դուն որո՞ւն մարդն ես եւ ուրկէ՞ ես»։ Անիկա ըսաւ. «Ես եգիպտացի պատանի մըն եմ ու ամաղեկացի մարդու մը ծառան։ Երեք օր է, որ հիւանդ ըլլալուս համար իմ տէրս զիս հոս թողուց։ Մենք, նայիր, մենք Քերէթի հարաւային կողմը, Յուդայի կողմերը ու Քաղէբի հարաւային կողմերը յարձակեցանք ու Սեկելլակը կրակով այրեցինք»։ Ինքն ալ թշնամի է, ինքն ալ մէջն էր, չէ՞։ Ինքը այդ ամաղեկացի, որ եկան յարձակեցան, անոր ծառան էր։ Դաւիթ ըսաւ անոր. «Զիս այն գունդին կրնա՞ս հասցնել»։ Անիկա ըսաւ. «Դուն ինծի Աստուծմով երդում ըրէ, որ զիս պիտի չմեռցնես ու զիս իմ տիրոջս ձեռքը պիտի չտաս, ես ալ քեզ այն գունդին կը հասցնեմ»։ Ո՞վ էր տարաւ Դաւիթ եւ այդ 400-ը, որ գրաւեն, աս եգիպտացին էր, որ իրեն բարիք ըրաւ։ Երեւակայէ, որ Դաւիթը ասոր ալ մեռցուց։ Ո՞վ իրեն պիտի տանէր, որ ճեղքում ըլլայ կեանքի մէջ, որ առնէ ետ, գրաւէ ետ, պիտի չգիտնար, չէ՞։ Ուրեմն, բարիք ըրաւ Դաւիթը իր մօտիկ մարդոց 200 հոգին, ողորմութիւն, սէրով շարժեցաւ այն մօտիկներուն, եւ սէրով քալեց օտարին, այսինքն թշնամի, այսինքն ան որ ողորմէ, քանի որ ճիշդ է, ան անձն է կրնայ ըլլալ քեզի օրհնութեան պատճառ պիտի ըլլայ։ Ամէն։ Մի վախնար, Տէրոջմով քաջալերուիր, սովիր դուն քեզի Տէրոջմով քաջալերել, Աղօթէ, ծոմ պահէ, ծունկէ եկուր, լացիր, սիրտդ պատռէ, ինչ պիտի ընես, որ ով Տէր, ճեղքում կ'ուզեմ, որ քաջալերում կ'ուզեմ, քաջալերում որ ով Տէր։ Դուն ասի կրնաս ընել։ Ինչպէս կրնար ընել, ըսի քեզի, ինչ կայ, միջոցներ կայ շնորհքին։ Մէկու մը խնդրէ, կ'աղօթէ քեզի, մէկու մը խօսիր, բաց սիրտդ իրեն, պատմէ պատմութիւնդ, ինչ որ է միտքիդ մէջը, անցած վախ կայ, եկուր խօսիր, որ քաջալերես, առջեւ երթաս Յիսուսի անունով։ Սաւուղը ի՞նչ ըրաւ։ Okay, հիմա մէկը Դաւիթ ինչպէս վարուեցաւ, սէրով քալեց։ Միւս կողմէ Սաւուղը ի՞նչ ըրաւ։ Իր տղաքը մեռան, պատերազմ ըրաւ, տղաքը մեռան եւ ինքը անձնասպան եղաւ։ Խիստ բանի մէջը։ Պատերազմը Սաւուղին վրայ երթալով սաստկացաւ ու աղենաւորները գտան զանիկա ու աղենաւորէն սաստիկ վիրաւորուեցաւ։ Սաւուղ իր կապարաճակին, այսինքն որ շալկած էր իր կապարը կամ զէնքը, ըսաւ. «Սուրդ քաշէ ու անով զիս խոցէ, չըլլայ որ այս անթլփատները գան ու զիս խոցեն եւ զիս ծաղր ընեն»։ Բայց կապարիչները չուզեցին, քանզի շատ նորէն վախցաւ։ Շատ վախցաւ, Սաւուղ սուր առաւ ու անոր վրայ ինկաւ, ինք իրեն սպաննեց։ Սէրով քալէ։ Ի՞նչ առաջինը։ Մի վախնար անցեալէն, մի վախնար չարէն, մի վախնար ինչ որ անցեալին եղաւ, մի վախնար կապանքէն, մի վախնար ինչ որ եղաւ, մի վախնար։ Երկրորդը, պէտք ունիս քաջալերուիլ, միշտ պատերազմ, միշտ առջեւ երթաս, քաջալերուիր Տէրոջմով, դուն քեզի, եթէ չես գիտեր, Տէրը պիտի հանդիպի քեզի, ես վստահ եմ, 100-էն միլիոն, որ եթէ չես դուն քեզի քաջալերել, Տէրը պիտի գայ, քեզ պիտի քաջալերէ։ Եթէ դուն գիտես դուն քեզի քաջալերել, Տէրը գիտէ որ դուն գիտես, անոր համար կը սպասէ որ դուն քովը գաս Դաւիթին պէս, ոչ թէ ինք քովդ գայ, քանի որ դուն մեծ ես, ալէ գիտես, գիտակից ես։ Մի սպասեր տեղէ մը գայ ճեղքումը վերէն կամ համակումը ըլլայ որ դուն, օ, հալելույա, լեցուիս, no, դուն կրնաս օր, ամէն օր ճեղքով ճեղքել հոգեւոր աշխարհը, Տէրոջ առջեւը տալ, ծունկի գաս, աղօթես, դուն կրնաս քաջալերել։ Ամէն։ Ինչպէս եղաւ ճեղքում Դաւիթին կեանքի մէջը, Դաւիթը գնաց, կարդանք Առաջին Թագաւորաց 30, 18-էն 19 կ'ըսէ. Դաւիթ ամաղեկացիներուն առած բոլոր բաները ազատեց։ Դաւիթ իր երկու կիներն ալ ազատեց, որեւէ մէկ բան պակաս չէր, պզտիկէն մինչեւ մեծը, թէ տղայ, թէ աղջիկ եւ թէ աւար, ինչ որ անոնք առեր, տարեր էին, Դաւիթ ամէնքն ալ ետ բերաւ։ Երբ որ Դաւիթ աւար առաւ, մօտ 13 քաղաքներու աւելի բաժնեց աւարները։ Ասոր, անոր, անոր, միշտ կաղտես, ինչ որ կաղտես, կեանքի մէջ հարստութիւնը քեզի կը բաժնես, շատեր կ'օրհնուին քեզմէ։ Քաջեմ կարդաք աս գլուխները, շատ աղուոր գլուխներ են, 27-էն մինչեւ 31։ Սաւուղը, դժբախտաբար, այրուեցաւ։ Առաջին Թագաւորաց 31:11 կ'ըսէ. «Սաւուղին մարմինը անոր որդիներուն մարմինները առին եւ Յաբիս դարձան ու հոն զանոնք այրեցին»։ Ամէն։ Միշտ, միշտ հոգին մարդը կ'ուզէ առջեւ երթալ, կ'ուզէ տալ, կ'ուզէ աղօթել, կ'ուզէ քաջել, կ'ուզէ Տէրոջմով լեցուիլ, կ'ուզէ Տէրոջ ձայնը լսել, կ'ուզէ քահանային դիմել, անի վհուկին դիմեց, մի օրինակ, անի որուն դիմեց, վհուկին դիմեց Սաւուղը։ Գիտես, աս աշխարհի մէջը կայ, շատ ձայներ կան, որ Աստուծոյ ձայնին կը նմանին, բայց ինքը source-ը, աղբիւրը վհուկէն է, կամ չար դիւային աշխարհէն է։ Որ պիտի միշտ վախ կ'արձակէ ամէնը մարդուն կեանքի մէջը։ Օ, երկու օրէն պիտի լայ, բան պիտի լայ, այն մարդ կը վախնայ, կ'երթայ, կ'առնէ ճաշեր, կը պահէ, չէ՞։ Ինչու մէկը ելաւ, իբր թէ Աստուծոյ կը ներկայացնէ ձայնը, դիւային աշխարհէն խօսեցաւ եւ մարդուն վախ դրաւ մէջը մարդոց։ Կայ, ասանկ շատ կայ։ Ան որ ձեռք կարդայ, ափը կարդայ, ան որ շատ բաներ կան, որ դիւային է։ Սուրճի գաւաթ կը նային կամ բախտագուշակ կ'երթան, աս ամէն դիւային է։ Ամէն վախ կը բերէ մէջը։ Okay։ Համարներ կան, կ'ուզեմ կարդանք եւ տեսնես աս երեք հատը մէջը։ Մի վախնար, քաջալերուիր, ես հետդ եմ։ Եսայեայ 41, 10-էն 12 կ'ըսէ, նայէք, կ'ըսէ, մի վախնար։ Ինչ առաջին, մի վախնար։ Մի վախնար, քանզի ես հիմա քեզի հետ եմ, մի զարհուրիր, վասն զի ես քու Աստուածդ եմ, քեզի պիտի զօրացնեմ։ Զօրացնեմ, մի վախնար, զօրացի Տէրոջմով։ Ու քեզ օգնութիւն պիտի ընեմ։ Ու իմ արդարութեանս աջովը քեզ պիտի բռնեմ։ Ահա քեզի դէմ ամէն, նորէն պատերազմ կայ, ամէն քեզի դէմ բարկացողները պիտի ամչնան ու պիտի պատկառին, ու ես ու քեզի հետ վիճող մարդիկը չեղածի պէս պիտի ըլլան ու պիտի կորսուին։ Համադասում կարեւոր է, կ'ըսէ, քեզի հետ կռուող մարդիկը պիտի փնտռես ու պիտի չգտնես։ Քեզի հետ պատերազմող մարդիկը չեղածի պէս պիտի ըլլան։ Կու գայ, պիտի յարձակի քեզի, պատերազմ, վախը, այս ամենագէշ բանը հոս ինչ է, միտքի յարձակում ունինք մենք ամենքս ալ։ Այդ միտքի վախը, այդ բանը, այդ ինչ որ կայ, պիտի գայ, կը փնտռես, պիտի չգտնաս։ Առաջ ես ինչպէս, ինչ կ'ըսեն, հոգ կ'ընէի, ո՞ւր է այդ հոգը հիմա, չի կայ այդ հոգը, ո՞ւր է, կը փնտռես, պիտի չգտնաս այդ հոգը։ Ո՞ւր է այդ յոգնած վիճակս, ատեն մը կ'անցնի, որ յոգնած եմ, հիմա ո՞ւր է, յոգնած չեմ, ինչո՞ւ համար, կը փնտռես, պիտի չգտնաս։ Ինչո՞ւ, Տէրը քեզի ինչ ըրաւ, զօրացուց։ Ետ դարձան վախ, ինչ որ դէմդ կար, ետ գնաց։ Մէկ համարի մէջը ինչ որ այսօր քարոզեցինք, Յիսուսը մէկ համարով ըսաւ։ Յիսուսը մէկ համարով ըսաւ, ինչ որ հիմա քարոզենք, մէկ ժամ եղաւ։ Ղուկաս 8:49-50։ Երբ ինք դեռ կը խօսէր, Յիսուսը, այսինքն, ժողովոյ վարդապետին տունէն մէկը եկաւ ու ըսաւ. «Աղջիկդ մեռաւ»։ Եկան աս մարդուն, գիտէք, Յայրոսը, չէ՞, աս, եկաւ Յիսուսին ըսաւ, որ աղջիկս հիւանդ է, որ բժշկէ։ Հետս էք։ Okay, արթուն էք, հալելույա։ Եկաւ ըսաւ, հիւանդ է, բժշկէ։ Յիսուս, okay, կ'երթամ ըսաւ։ Ճամբան գալու ատեն, այդ արիւնահոսին կինը հետը խօսեցաւ, բժշկեց իրեն եւ այլն։ Յետոյ ուշացան կարծես թէ։ Յետոյ լուր եկաւ։ Ի՞նչ է լուրը։ Աղջիկդ մեռաւ։ Այլեւս ալ վարդապետը մի յոգնեցներ, մեռաւ։ Յիսուս ի՞նչ ըսաւ։ Բայց, բայց կայ, բայց Յիսուս երբ լսեց ասիկա, ըսաւ անոր. Okay, մի վախնար, անցեալն է։ Մի վախնար, ի՞նչն է, անցեալն է։ Հիմա միայն հաւատա։ Մի վախնար, անցեալը, քանի որ երբ մեռաւ, կէս ժամ առաջ մեռաւ, երբ որ մեռաւ, 5 վայրկեան առաջ մեռաւ, անցեալը, մի վախնար անցեալէն։ Հիմա հաւատա, ի՞նչ է ապագան, ու պիտի ապրի։ Մի վախնար, հիմա հաւատա, նոյնն է, նոյն բանն է, հաւատքը, զօրութիւն, կը հաւատամ, որ Տէր դուն հետս ես։ Եւ մինչեւ տունը քալեց Յիսուսին հետը, հոն յարաբերութիւն, ես կ'ըսեմ աս սէր է, յարաբերութիւն, մինչեւ տունը հասաւ եւ յարութիւն տուաւ իրեն։ Ամէն։ Աս համարը, կ'ուզեմ աս համարը կարդաս դուն, հետս կարդաս, բայց ցած ձայնով, okay։ Աս համար ինչ սկսան ըսելու քարոզը, որ մենք երկու ունինք, երկու բնութիւններ ունինք մեր մէջը։ Մէկ հատը հոգին մարդն է, միւսն ալ մարմինն է, չէ՞։ Մարմինն է, logic-ն է, վախն է, անցեալն է մեր մէջը, անցեալ ցաւութիւնն է, անցեալ կեանքն է, չէ՞։ Երկու հատ կայ։ Կարդանք համարը, կ'ըսէ. Սաւուղին տանը ու Դաւիթին տանը մէջտեղը ի՞նչ եղաւ, երկայն պատերազմ եղաւ։ Բայց Դաւիթ երթալով կը զօրանար, բայց Սաւուղին տունը երթալով կը տկարանար։ Հալելույա։ Պէտք է հոգիդ աճի, հոգիդ մեծնայ, հոգիդ լսէ Տէրոջը, հոգիդ տեսնէ Աստուծոյ երեսը, հոգիդ լեցուի Աստուծոյ խօսքով, Տէրոջ տեսիլքը, սրբութեան կեանքը, աղօթքի կեանքը, հաւատք։ Երբ որ հոգիդ կը մեծնայ, կ'աճի, Դաւիթին տունը կ'աճի, միւս կողմէ ի՞նչ կ'ըլլայ, կամաց կամաց, այլեւս վախը, մարմինով շարժիլը, անհաւատ խօսք խօսիլը, չէ՞։ Ինչ որ Աստուծոյ խօսքին հետ չէ, ինչ որ աշխարհային է, ինչ որ թերութիւն կամ ամէնը կը տկարանայ։ Պէտք է ասի ապրինք մենք ամէնքս Յիսուսի անունով։ Ամէն։ Հալելույա։ Եկէք միասին աղօթենք, եկէք միասին աղօթենք, մի վախնար, քաջալերուի Տէրոջմով, սիրով քալէ, որ ճեղքում տեսքակ մէջ։ Եկէք միասին աղօթենք, աղօթքի պզտիկ պահ անցնենք եւ խնդրեմ, որ դու մինակդ աղօթես հիմա, ասանկ, ինչ որ հիմա ասոր լսեցիր, Աստուծոյ խօսքէն, որ իրապէս ըլլայ քեզի, դուն աղօթէ, վախին դէմ աղօթէ, աղօթէ որ քաջալերուիս, աղօթէ որ սիրով կեանք քալես։ Հալելույա։ Ըսաւ Տէրը Աբրահամին. «Մի վախնար, քանզի ես եմ քու պահապանդ, ասպարդ, ես եմ քու վահանդ, ես եմ քեզի պաշտպանեմ, եւ քու վարձքդ ինծի հետ շատ մեծ է։ Մի վախնար»։ Ինչ որ վախ կայ այսօր, ով Տէր, ամէն վախերս քեզ կու տամ, ով Տէր։ Նոյնիսկ որ վախիդ մէջ է, դուն կը զգաս որ սխալ որոշում առիր, սխալ խօսք խօսեցար, անհաւատ խօսքը, ըսէ, ով Տէր, այսօր, ով Տէր, կը խոստովանիմ, այսինքն կ'ապաշխարեմ, ընդուն, այսինքն կ'ապաշխարեմ, ով Տէր, repent, որ աս խօսքերը խօսեցայ, ով Տէր, ով Տէր, մարդոց դիմեցի, ով Տէր, քեզ չդիմեցի, ով Տէր, մարդոց վստահեցայ, ով Տէր, քեզ չվստահեցայ, ով Տէր, ներէ ինծի, ով Տէր, կ'ուզեմ, ով Տէր, քաջալերուիլ քեզմով։ Հալելույա։ Եթէ կ'ուզես առջեւդ կեանքիդ մէջը, կ'ուզես քաջալերական խօսք մը, կամ կ'ուզես մէջդ զօրութիւն արթննայ, որ առջեւ երթաս, եղբայրս, քոյրս, Սուրբ Հոգին քու մէջդ է, եթէ դու վերցնես ընդունիս անշուշտ, կ'ուզէ քեզ զօրացնել Տէրը։ Քու զօրաւոր կէտերդ Տէրը շատ լաւ գիտէ, եւ շատ լաւ գիտէ Տէրը քու տկար տեղերդ։ Ըսէ, ով Տէր, իմ տկար տեղերս արիւնովդ ծածկէ, ով Տէր Յիսուս։ Չեմ ուզեր չարը գայ հոն տեղը գործածէ, չարը գայ անոնք այդ կոճակները կոխէ, այդ տկար կոճակներս, որ բռնկիմ, որ գէշ խօսք խօսիմ, որ սխալ որոշում առնեմ, որ սխալ մարդոց սխալ ձեւով նայիմ, ասի հին, աս ցաւուն, աս հին մարդն է, ասի հաւատքէն չէ։ Ըսէ, ով Տէր, ինծի, ով Տէր, ցցուր ինչ այդ զօրաւոր կէտերը, որ անով կեդրոնանամ, ով Տէր։ Ինծի քաջալերէ, ով Տէր, ինծի լեցուր, ով Տէր, որ առջեւ երթամ, ով Տէր, տեսնեմ քեզ, ով Տէր, կ'ուզեմ, ով Տէր, լսել քու ձայնդ, ով Տէր, կ'ուզեմ խօսքովդ լեցուիլ, ով Տէր։ Հալելույա։ Եւ եթէ հաւատք ունիս, որ Տէրը պիտի ազատագրէ, պիտի Աստուծոյ կոչը վրադ է, առջեւ պիտի երթաս դուն կեանքիդ մէջը եւ օրհնութիւն պիտի վայելես, սէրով քալէ։ Սիրէ շուրջիններդ։ Սիրէ օտարները, սիրէ տունինները, մօտիկներդ, եղբայրներդ, քու եկեղեցի մէջ քոյրերը, սիրէ։ Քանի որ Տէրը պահած է օրհնութիւններ ինձ եւ քեզի, պահած է Տէրը։ Բայց այդ օրհնութիւնները չեն թափուիր, եթէ չկան ասոնք, եթէ չկան հաւատք Տէրոջը եւ սէր, հաւատք եւ սէր, հաւատք եւ սէր։ Ըսէ, ով Տէր, աճեցուր, ով Տէր, ինծի սէրս կեանքի, սէրը, ով Տէր, կեանքիս մէջը, որ սիրեմ, սիրեմ, ով Տէր։ Ոչ թէ միայն խօսքով, հապա գործով սիրեմ, ով Տէր։ Յիսուսի անունով, հալելույա։ Եւ վերջին անգամ, վերջին աղօթք մը ըրէ, ըսէ, ով Տէր, կ'ուզեմ հոգիս մարդը աճի եւ մեծնայ։ Եւ կ'ուզեմ, ով Տէր, մարմինիս մարմնաւորը տկարանայ։ Յիսուսի անունով։ Հալելույա։ Փառք ու պատիւը քեզի կու տանք, ով Տէր։ Շնորհակալ ենք, ով Տէր, որ այսօր լսեցիր մեր աղօթքը, ով Տէր, եւ կը պատասխանես, ով Տէր, ան որ պիտի լսէ, ով Տէր, գալիք օրերուն, ով Տէր, YouTube-էն ըլլայ կամ Facebook-էն ըլլայ, ով Տէր, իրենց օրհնէ, օրհնէ, ով Տէր, ժողովուրդդ, օրհնէ, ով Տէր, հայ ժողովուրդը, գտնենք, ով Տէր, առջեւ, ով Տէր, ան որ, ով Տէր, կը փնտռէ քեզի, ով Տէր։ Կ'աղօթենք, ով Տէր, որ այցելես իրենց, հանդիպիս իրենց, ով Տէր, ան որ կը լսէ աս քարոզները, ով Տէր, ան որ հոս է կը լսէ, ան որ հետո պիտի լսէ, ով Տէր, Յիսուսի անունով, ով Տէր, ըլլայ օրհնութեան պատճառ, ով Տէր, ըլլայ փրկութեան, ազատութեան, քաջալերական պատճառ, ով Տէր, Յիսուսի անունով կը խնդրենք աս ամէնը։ Փառք ու պատիւը քեզի կու տանք, ով Տէր, յաւիտեան յաւիտենից։ Ամէն։ Հալելույա։ Ամէն։